Alweer. Jerry, kom. Jerry. Langsom. Oei, wacht. Sorry, dit is mijn ongeskakte brakkie. Jerry, kom. Jerry, kom. En hij weet ons Lison te loop. Wat mooi. Hij kan zo. En hij kan wachten voor een hele ruk. Jerry, wacht. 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 Sorry, hij doen partykeer hy wil. Wacht. Soos julle kan sien, hier is hy nog. Julle sien, ek kan die laat val. Fetch! Fetch, Jerry, fetch, kom. Jerry, fetch. Sorry, hy... Fetch! Jerry, fetch, kom nou. Jerry. Jerry. Dankie, Jerry. En hy kan ook fetch. Sorry, die hond is ongeskik, die skaaphondjie. Jerry, hondjie. Maar ja.